Bai nang tini nini nogo tang ri ma haike media te kok thong thong ne rokna karena na Hau, belai kino nang mani kono ang nang kuman baga ni tini mo hagi media rok no ko tu yak mas saga. Tam ni Himalaya mia kaisa kotor ma kaisa sinora gotla goti thangka. Omo hai jora mia o ani munai nogo jokon tongo. Khorko sini jak no sini takuk nuklai o mo hai bo anumani চারটা দিকে সিনগো বাইক লাং থাকা হঠাৎ যাকে ভাই নাই এগে মনাই সাগাবনো বাইক তাক লাং দি আং পারা থাননাयो नों बुखुरजान फायना आं नन नाइसिं माया हानाय गे ब फाय नांगा दिन फायनाय बाइक लां थांगा नांनाय ब सावकक साइबे आंखर थां फायगा गे मनाय बना नाइसिंगा घन्टा देर घन्टा बना नाइसिंगा गे ब बारा थांनानै साल थांमाने बागै ब मा थांगा तालारिक लां थां फायगा गे आबुनि या गुलो गे तांखा सारिनि दिगि सानजा नंखा moment ang kiri nogo, jora wang nogo kiri. Engke tamka sanja joran simi, mani gore je lokal nunggo tongai rok borok saman engke horni noida rok mah rok hana noida ni simi suruan engka bini je bike langnai bini bihi borok bihi busaino rok mitu phainai omah ke jaga o bini busaino nogo tong hrinai mane ang bai subscribe khaine ngo khaine blame khaine bin busaino jaga na manu hrinai busaino rok mitu ne पुलिस media bebak no doine boba ke saklai kya nini nogo ani kogno ani bu mention khaisa ga je ani nogo bin busai tong phayo bin busai sa phayo emon ki bin busai no khari roh ka onok bising ne ma ke ulta tala ro ma ke ano bo subscribe khai kok saka ga aje borok je bang baro apa kan totong afrang kare ga borok bahai mane nin bu kuwi ma ke rong khajen abu no ta akok no ta akok nang so taming ola o jaga nok si tala rajak sini ulta si tala rajak sini bebak si gate botala rajak nok botala rajak borok bahgi okok no saiman ba borok simi nukjak ka borok simi ro tu bulai kya borok bihik bu sai bahna jeke sala kya ani bumi saga ga angbo reputation tongo angbo khorok se bri borok angbo busabuti tongo borok bahgi an hage saiman ba borok omah ke saga ke khorok se bri ni lai bota mungnai borok kuno proof secret ko bang thani wa je egloge sasmai tongmani meaning na borok affairs tongmani meaning na borok buta buji khaba borok egloge de mankha on the spot borok kene kheda mankha bonno social media to police person to sainyo raka se on the spot kemno kuno kene khemaya borok bihe busai busa borok ase asap tong borok busainyo borok rom itu kha oma ke wa ani borok ke kok sawine ta social media ani borok viral rum thaka gabon oboni against ang to borok no singtine onek jora rakha phaidi norok jodi tam nai salai phida ni jom haini ano samani obon norok tam sai angbo kune kok sil jage angbo tong maya ble khorok se bri borok nge borok phaina haini sawo phaya फाइना जों नायसिंगा हरंखा फाया बरक फाइना हे साइबो फाया का जों वसे थांना हिने लगे जोंनो और पारा प्रदेश अकरा चाकरा जोंनो माना खायो बरक से और फाइ बेजाल जामेला खायो जेहेतु जों थांना नांगे बरक मा फाइना हिने गे बरक नो जों जरा माने यागलो बरक फाया के जों बरक नो किताबक सोशल मीडिया ते आं बरक सानामु जोंङो तागो जरा दंखो बरक जे आनि एगेन्स्ट दं हाइके सामानि अबरक जदि रिमुभ खाइमां खांगे बरक नो आं तागो जरा रो खाइदों गे जों अबने एगेन्स्ट आं मानहानि केसो थांनाय haike bai oba hai noro kerek ketheng onglai tongmani age ro kuno walai jak he ke ba ma hai jaga jumi ro ni kuno walai ja ro tu tong bro bai am hai ro kuno kore borok bai kuno walai jak ba personal am hai kuno kore borok bai sotro tam am hai ro kuno kore hai pani sin ni bo mong o mai ke ham ya sil chau an mongwi sam ya sil chau am hai ke haike nang tabuk tamanai ang to na yo borok khaidang bus kang phai sabaidang ang borok jodi na asik sawi dang borok tang huijagi tongba sabaidi bus kang phai sabaidi जों borok ngari khai phailai phaidi salai solution sing thanai jodi na on the spot borok mani to ke borok sabaidi borok to kono nu ke bole ke kono video footage nu khana kono bongni viral mane jaga kono borok simi borok ni nok ni 3 members mane bihik busai bahna je borok salai thaka je ano alert khai mo hai onek kisu kok saga ne pura kok sil saw ni nombo to ngia bele mo to jaya bele borok evidence sara ngo sara mo ke kok sawa on the spot borok mana nango burine mana nango chalana mana nango ke tangi borok hai kok sawa haike bai te kaisa kokas hoi tongkha borok je media to phaimani obotino kaisa bor sai khnari ka 2020 ni simi norok সম্পর্ক tonglai mani haike oborok ke tangi hinja khana abang sai khana ro no sayangya 2020 ni সম্পর্ক je omo kokuya ঠিক ন ববাই আগে চাইল্ড কল সিনিও এক লগন আগে সং পারা প্রতিদিশিনো সাইমান লাইও গাই আবরিয়া গুলো সং ক্লাস 9 দিকে যখন কেওয়াপুর কিসে মিসে সং সিনি লাইজাক নকে
sinilaimen bisingo apurung ko ba kise misa abo hai nong ni thanga ge habi no sajangmani tongoi mano borok ni hamjangman tongoi mano borok ni habi ne abni yaklo sengjanya nok nong khai thanga ga abni yaklo 2020 samane ok khongke taisa ang jongpuyo thangpro ani moi ni tini thangmani bengal thangpro ge SDM office ani khoroksa friends ani mare nomita wa jaka job khayo boy malanya thangpro ge bora ang bono no kha ge nokuna ang kono kok salia ge bo hoito ani mare nomita ni yak ni contact number na ya ano call khaya na bolo ge ang haibono contact pula bo ano call khaipura ang receive khaya olo ke buano contact khaina suru khaya aste aste call khaya ko ka haipina apro kuna ha machine ko kore just as a friend borok kok no saimano kok sangbai hamiang ya bele borok to friend type to sing tongun man haipina apro pon om hai kuna nya ke aste aste bini bihi bang close ngan suru khaya borok kok salai om hai borok bihi bu sai close man ya gulo na bin bihi bang close ong ke ang bin bihi no abon ya gulo saga thik no ex salje din salje om hai sing tomani tabu ka sikuli class to childhood ni abo mo hai se close ye nang hamya ta wan se di bano bai no emon ki borok am no phai big bu sai phai sai nang gi bojon do borok bai thang emon ki an mo na nya bon bin big sao nang hai mo na lang tai mang la khanya botam sa bai bu je se ko nang tung sing bi bahana tong lai om hai eng teng te botam khai ya bin bu sai no anu kaijak di hino bai sing phari sing khorak tamke tong sine an bu sai je to no hamja ko jaja ko ba sing phari sing khorak tamke tong sine kaijak na kyang bono buju go nai ti munai ti ni bu sai ni tong nai nang ama ke kok ta sari nang ni bu sai ni kun din ya kan data nai di nang jodi nok no ni nok ro mai na na ke nang ni bu sai no logiri di ni bu sai no nang kaham ke rong di bujuk di kaham ko di ama hai ni bojang sa nang tawa na de aning torap theki nang kuno tawa di ni nok no je bo ana hamja ke mano jaja ke mano oma ke nang tawana di yang bono sajak ga om hayang teng ge bolo ke aste iko bo om haimang se khamya khainan mong se nai dum ani pul to ne kok saga abi nang nilar ke tum tam khaine be sayo puti ra gai ge samang ke tini mo ke birat gotna bo botiru ang khorose gobe na employee ang wan bore position tong ani busa tong takle metric ro busa tong bino purota mong nai om haike ra pung goja khage bor wan chu yeda khorose buri busa ondas podu kuno kisu praman mang hage bor apro ang thik ase ang oma ke social media ngi sanan an saus tong lakham tinang kubunya bagai to ang kaham ang kubi ang sanggo siwangi ang kubi an ta ang kun caya khayabon bagai tang nong ringi sanan social media ringi sanan an saus tong yang saule hai ka tabu sujora norok to ringi ni tong kha borok no hamlai ne hai ka ban mimang san digi thanglai ne ni hai ka borok phasa phaya ka borok no tamam bom hai khaini norok amuna kuno wan chukbe borok plan phunungi mano om hai ke borok busanyo borok romoi tu phaya busanyo romoi tu borok gotona khaya borok no sai mane abo tak borok na ringna ori ring ka sing phaidi sing salai na tang yong hai khake sabai di yan bus kanga ang to ajora kari bile odina miya je gotna ngo ojora wa kare ang apro o agur tulas kare yang johor na bolosi borok ba ke gya oma ke khaiman ba no bisingo borok tong hai tong tala bo khok nai hai bo khok nai police ke bang phaijak police person ke bang to jak ko nge borok tala bo khok ngalia para protibishra mana khake ndor ngoni order sa no khorsa no tala no ba ke bo khok nai obo sabai bahage police person pun bahage bokok nai ba om haike borok bokok malia bokok ini kita jalo jakamo apro to borok sanya mangka mungi borok na sala ge faidi ani yang ne okra chakra go sala ge an bo guardian tong borok ne guardian tong faidi salai nai bol logi mano borok jodi om haike huitang huijak batini sabai di mobile switch off kun pro saw phainai kun pro saw phaya kun pro mobile switch off kun pro promise khayo phainai jeske bono phainai bigo tak su jara phaya sing ma sing jak nasing pohon ni koita baji ke noita baji ka sarata baji ka sengta gumaya borno gang tau sanan bagi ang mabasa ka haisi ang wabo saya bilang tong mania borok je anu blame khaine je anu ono tong ne je wan su ka suspect khai ke ono bisu log rejak log re ang ono bisu ka habi tong ne kindo time ang go jaga kere ang johor nagor se ang tini se johor nagor ni aroni phayu ka din di bon train ticket ani ya ko tong professor nai mano no borok aboni kuno kok saharia tangi phailia tangi borok ni problem tamo om hai ko kuno sahaya phaina hing seu phaya om hai